On Thursday, TSF Town Committee submitted a memorandum to AMC Mayor Deepak Majumdar for the preservation of Tripura's royal king's cremation at Bottola. On the same day, the mayor held the council meeting, but the TSF members could not meet the mayor. So, the TSF Town Committee members submitted the memorandum to the mayor's secretary. Belai no hambai, chwng tini TSF Agartala Town Committee ni wngwi chwng Agartala ni AMC ni, municipality ni mayor sir manna bagwi phaimani. Unfortunately, bo mong tini council meeting tongmani, chwng phaidoro pho bo meeting habwi thangkha, hai khe chwngno jora rikhamu. Hwnkhe jai hok chwng chini je demand twi phaimani chwng bini receipt section o riklangkha, tei kubuni dino bo chwngno jora riphinai. Abono chwng tini phaimani hinkhe chwng saimano chini o Tripura o bubagra bai twiduljak chini o ha. Phiyaba chwng 1949 o Tripura rok jephuru chwng Tripura state jokhon chwng India bai merge wngkha, chwng aphuru India ni part wngwi thangkha. Haiphano chini o Tripura ha o chini bubagra songni bongni bong bai swnamjak hukumu mukumu kwbangma sri sri chini o Tripura ha o tongwi thangkha. Chwng saimano chini Bottola o chini bubagra songni kaisa simalwng kwlai tongo. Jeta kwbangma bisi romwi ah jaga kwlaijak. Phiyaba government phasingtwi previous government bo abono phano khailiya. Hwnkhe chwng tabukni o government no chwng omono appeal khainai, obono kaisa historical place khlaiwi phatarni hasteni borok phaikhe jeta tourist place haikhe abono kaisa swnamna wngthun, park hisabe swnamna wngthun. Tei borok phai jeta jaga chini Tripura ni hukumu mukumu no saimana wngthun. Chini Tripura ha bubagra somai twiduljak o ha, o ha ni somonde phatar hasteni borok haikhe abono saimana wngthun. Tamni himale chini bubagra song British rokni yakni theka chini Tripura ha no save khai tongna bagwi borok onek obodan tongo bongni. Abagwi chwng chini bubagra songni bongni mungno, bongni hukumu mukumu no chwng pogwi thana kokya. Chwng Tripura hani joto lukurok, tamo wanjwi bosong, tamo Tripura bosong, chwng jotono chini bubagra songno chwng sonman rwnani chini dorkar. Tei chini hukumu mukumu no chwng mwthang narwkna bagwi chwng jotono yapri baksa senani dorkar. Chwng saimano phainai bwskangni August talo chini bubagrani achaima sal, Maharaja Bir Bikramni. To chini o bubagrani achaima salno rwgwi government phasingtwi a simalwngo jate kaham kwrwng khe jabra rok wngwi tongbaikha. A jaga o lama, a thangmani lama, a jaga a phalnai rok a lama twi himwi a jaga kwbangma jam rok khai tonwi o ani twi rok thangbai o. Omorokno municipality ni phasingtwi, government phasingtwi kaham kwrwng khe naiklai khainani omono twi chwng tini oro phaimani. Hwnkhe chini memorandum chwng submit khlaikha, chwng bwskang salo mayor bai teibo kaham khe malai omono asole kok salainai hinwi chwng borok kok simi. Reported by Salchang from Agartala, Chini Khorang.